Shalom, selamat wari Minggu si mehuli man banta kerina senina ras turang i bas gelar Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari radu ras kita ersembah man Tuhan, ngorati Kata Dibata, erpalasken bahan PJJ GBKP i bas tanggal 30 seh tanggal 5 Februari 2022. Mari ras-ras pemena sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 338, Ulu Tuah Kam Kusembah. Ulu Tuah Kam Kusembah. Mari ras-ras kita muji Dibata. Kitab Ende-endenta nomor 338, bagin si pemena. Kam kusembah, ulu tuah, ajar aku megelar. La durihi pujin kami, lalap la erngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku. Teguh pagu la terundu, kuasa ras muliandu. Bait si peteluken, pasu-pasu Surga nari kugejap tiap wari. Pasu-pasu Surga nari kugejap tiap wari. Kepentaren berekenndu neken sura-surandu. Pakekenndu lamin aku jadi persuruhenndu. Jenda aku, suruh aku neken kekelengenndu. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kegeluhen si enggo ibereken Tuhan man kami kerina. Genduari radu ras kami ngorati Kata Dibata, erpalasken bahan PJJ GBKP. Pengasup kami ngangkaisa Tuhan, dingen ngelakokenca i bas geluh kami tep-tep wari. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang, mari sibuka pustakanta bahan PJJ-nta i bas sada minggu enda kari. Si iorati kita erpagi wari si sendah i bas renungen harian enda, e me kap Kuan-kuanen 23 ayat 24 seh 25. Mari ras-ras kita ngogekenca Kuan-kuanen 23 ayat 24 seh 25, bagenda nina Kata Dibata. Malem ate bapa adi anakna erkemalangen man Dibata, ersurak pusuhna adi pentar anakna. Bahanlah maka megah iakap nande bapandu, malemlah ate diberu si mupusken kam. Bagem Kata Dibata i bas Kuan-kuanen 23 ayat 24 seh 25, alu kata tema Kata Dibata si iorati kita i bas bahan PJJ-nta sada minggu enda, anak si pentar. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, kerina kita selaku orang tua erpengarapen maka anak-anakta e me kap jadi anak-anak si pentar. Tek kami anak-anakta pe bage pengarapenna, ia banci jadi anak-anak si pentar, anak-anak si erkemalangen man Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, kitab Kuan-kuanen enda e me kap kitab si isina tulisen-tulisen kerna kepentaren tentang hikmat yang ada dalam masa Perjanjian Lama. Si itulisken jadi sada materi, materi pengajaren, materi pendidiken i tengah-tengah jabu, ya, man anak-anak kalak Israel tupung paksa si. Janah materi pengajaren si isehken i bas kitab Kuan-kuanen, adi siperdiateken, melala ngerana kerna secara teologis, bage pe secara etika, kerna kuga kegeluhenta, bage pe kerna perbahanen-perbahanen si lakoken kita i bas kegeluhen tep-tep wari. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, pendidiken i bas masa Israel kuno nai enggo ilakoken, janah jabu me jadi lembaga pendidiken si pemenana kal. Ya, sekolah-sekolah si ibahan ingan erlajar e mekap i bas jabu pendidiken man anak si nguda denga. Janah senina ras turang i bas gelar Tuhan, lit ka pe sekolah-sekolah si ibahan e mekap guna anak-anak kalak bayak, guna anak-anak tuan tanah. Bage pe i istana-istana lit ibahan sekolah-sekolah, janah si jadi pengajarna e mekap pegawai istana. I istana e tentu si sekolah i je anak-anak pegawai istana, kerajaan, ntah pe anak-anak raja. Tentu enda ncidahkenca maka kegeluhen kalak Israel tupung paksa si nai enggo teridah i je pengajaren si ilakoken. Ya, i bas jabu pengajaren si ilakoken orang tua nandangi anak-anak. Sue ras kai si jadi pendahin orang tua, ntah selaku sekalak perjuma, tentu ia ngajarken kerna kuga jadi sekalak perjuma. Kune kin jadi sekalak si nangkap nurung, nelayan, iajarina ka pe anak-anak kerna si bagenda rupana. Jadi orang tua, senina ras turang i bas gelar Tuhan, menjadi tenaga pengajar, tenaga pendidik man anak-anak. Terlebih i bas kuan-kuanen enda ituriken man banta, ya, kerna kuga jadi sekalak si erkemalangen man Tuhan. E si isehken i bas ayat 24 ndai, malem ate bapa adi anakna erkemalangen man Dibata. Inget maka i bas Kuan-kuanen 1 ayat 7 nina, guna ndatken pemeteh si pemenana si la banci la lit i bas kalak, e me mehamat dingen erkemalangen man Tuhan. Erkemalangen man Tuhan enda jadi sada bentuk bena-benana kepentaren. E maka, anak-anak i tengah jabu arus ibabai jadi anak-anak si erkemalangen man Tuhan, si mehamat man Tuhan. Janah si ajuk jadi anak-anak si nggit erlajar alu mehuli. Gelah maka anak-anakta e jadi anak-anak si nggeluh i bas kebenaren Tuhan. Labo terjeng ngenca i bas pemeteh saja jine, tapi pe i bas kai si ilakoken kegeluhen tep-tep wari. Bagi kita orang tua selaku pengajar, labo ngenca terjeng ngajarken saja, tapi ngelakokenca, sebab anak-anakta melala erlajar arah usihen si ibereken kita man anak-anakta. Ya, i bas anak-anakta si babai erkemalangen man Tuhan, erlajar kerna Kata Dibata, ras-ras kita ersembah man Tuhan, ngorati Kata Dibata i tengah-tengah jabunta, ngajarken kerna orat kegeluhen si mehuli. Selaku kita kalak Karo, siajarken anak-anakta kuga orat nggeluh selaku kalak Karo si erkiniteken man Tuhan. Janah e teridah arah perbahanen kegeluhen tep-tep wari. Tentu mabai kita selaku orang tua pe si erkemalangen man Tuhan, orang tua si pentar, mabai anak-anakta pe jadi anak-anak si pentar i bas Tuhan. Janah jelas kal ndai ikataken, maka anak-anak si erkemalangen man Tuhan e mabai kemalemen ate man bapa, artina man orang tua, janah ersurak pusuhna adi pentar anakna mabai keriahen ukur. I bas ayat 25 nina, "Bahanlah maka megah iakap nande bapandu, malemlah ate diberu si mupusken kam." Senina ras turang, tentu anak-anak si pentar e mabai kemegahen bage pe kemalemen ate man orang tua. Ya, alu bage selaku anak-anak i tengah-tengah jabu mari siperdiateken pe pengajaren si isehken orang tua, si iajarken orang tuanta man banta selaku anak i bas jabu. Bagi Kuan-kuanen 1 ayat 8 nina, "O anakku, perdiatekenlah kai si ikataken nande bapandu man bandu, sabap ajarenna e nambahi lagu langkah si mehuli kap, si e si desken rudang-rudang i babo takalndu, tah pe bura-bura i bas kerahungndu si erbahanca kam mecilin." Jadi i jenda, selaku orang tua menjadi pengajar selaku anak-anak nggit erlajar, janah ilakoken i bas kegeluhen tep-tep wari kai si enggo ipelajari, kai si enggo iajarken. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, alu bage i je lit keseimbangen, subuk bapa nande i bas mereken pengajaren bage pe anak-anak si nggit erlajar segelah maka jadi anak si pentar. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, selaku orang tua tugasta ndai e mekap mereken pengajaren si pembenana si jadi palas kegeluhen e mekap erkemalangen man Tuhan. Ndorong anak-anakta guna nggit erlajar, seh maka lit pengetahuan si mbelin, ya, pengetahuan yang luas secara, ya, intelektualitas, ya, pengetahuan si lit i bas doni enda, si pembenana si la banci lang e mekap i bas erkemalangen man Tuhan. Segelah anak-anakta pe jadi anak-anak si pentar. Tentu anak-anakta bersosialisasi subuk i bas jabu, ras kalak si deban, ras teman-temanna. Toto ras pengarapenta anak-anakta i bas ersosialisasi ras teman-temanna ke dunia luar, lingkungan luar, anak-anakta tetap banci jadi anak si erkemalangen man Tuhan, si mereken usihen si mehuli man kalak si deban. La ia itarik sura-sura doni enda, tapi ia banci jadi sirah ras terang Tuhan man nterem jelma. Bage pe, tentu ersosialisasi ka, siajuk pe anakta ikut muat bagin i bas pelayanan gereja, mendukung kegiatan gereja, apakah ikut muat bagin i bas PJJ, mendukung kebaktian sebagai tim live streaming, sebagai song leader, ntah pe ikut i bas kepanitiaan si lit i tengah-tengah gereja, ntah seh maka tetap lit persadanna ras Tuhan, persadanna sapih-sapih kalak erkiniteken man Tuhan, ya, anak-anakta tetap setia erkemalangen man Tuhan, janah banci mereken dampak si mehuli kiniulin man sekelewetna. Erkiteken si mari orang tua tetap mereken pengajaren erkiniteken usihen si mehuli arah perbahanen tep-tep wari man anak-anakta, mendampingi anak-anak, terlebih masa pandemi bagenda ya, terus mendampingi anak-anakta, mereken waktu si mehuli man bana, jadi teman man bana, ya, ras-ras ersembah man Tuhan, anak-anak pe terus nggit erlajar mbangun komunikasi si mehuli ras Dibata, bage pe ras keluarga, orang tua, senina ras turang si deban, seh maka jadi anak si pentar i bas Tuhan. Mari ras-ras ka kita muji Dibata arah kitab ende-endenta, Sipuji Tuhan, arah kitab ende-endenta nomor 457, Bagi Keleng Ate Orang Tua. Ras-ras kita muji Dibata, kitab ende-enden nomor 457, Bagi Keleng Ate Orang Tua. Bagi keleng ate orang tua, nandangi kita anak-anakna. Bage me keleng ate Tuhanta, nandangi kita buah atena. Malem tuhu bang keleng atena. Bagi lau malet i deleng nari, maler ku suak la lit peltepna. Bage me lias ate Tuhanta, nandangi kita buah atena. Malem tuhu bang lias atena. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas Kata Dibata si enggo iorati kami. Selaku orang tua, kami mabai anak-anak kami jadi anak si erkemalangen man Tuhan. Ndidik anak-anak kami jadi anak-anak si tetap setia ernalem man Tuhan. Anak-anak kami nggeluh i bas kiniulin, mendampingi anak-anak kami i bas pendidikenna, seh maka anak-anak kami banci jadi anak pentar si i bas Tuhan. Bage pe selaku anak-anak i tengah jabu, tek kami, Tuhan nampati kerina anak-anak kami, nggit tutus setia ersembah man Tuhan. Tutus ia erlajar i bas pendidikenna masa genduari, erlajar ia kerna orat kegeluhen, tek kami Tuhan si nampatisa anak kami jadi anak si pentar. Bujur Bapa, pengasup kami tetap setia ndahiken dahin-dahin Tuhan. Pasu-pasu kerina perpulungen Tuhan i japa pe ringan. Tek kami Tuhan masu-masusa si sakit, ibereken Tuhan kemalemen, khususna i tengah-tengah runggun si telu sada, anak kekelengen kami Cirem i bas wari si sendah kari rencana operasi usus buntu i bas jam 9. Kam si masu-masusa gelah megegeh ia operasina pe kari erdalan alu mehuli. Kakak kami nande kembar pe malem i bas kuasa Tuhan Jesus Kristus. Mungkin lit keluarga, kakak agi senina turang kami ntah pe orang tua kami, Kam si pepalemkensa malem i bas kuasaNdu, Tuhan. I bas wari Minggu si badia enda pe ajari kami kerina radu ras ersembah man Tuhan i bas rumah pertoton, bage pe Tuhan pelayanan si lakoken gereja-gereja Tuhan, GBKP enda, khususna si telu sada pe banci idahiken alu mehuli i teruh perkuah ateNdu. Bujur Bapa, enda me toto sembah kami, sisehken kami man baNdu, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sidalani kegeluhenta tep-tep wari, dingen didik anak-anakta, mabai anak-anakta, tetap erkemalangen man Tuhan, tetap setia, erkemalangen, ernalem man Tuhan, erlajar alu mehuli seh maka jadi anak si pentar i bas Tuhan. Janah i bas wari Minggu enda ula lupa kita ku gereja, i bas kerina aktivitas si lakoken, tetaplah sipatuhi protokol kesehatan bagi si enggo isehken pemerentahta man banta. Erkiteken si e, selamat kita i bas ndalani kegeluhenta tep-tep wari, Dibata masu-masu kita kerina. Amin.